Ve şehzadeyi kullanmaya nasıl cesaret eder? Bunun arkasında kim var? Bütün bunları öğrenmek mecburiyetindeyiz. Noyan'ın arkasında hala kimin olduğunu görmez misin ağabey? Emir Saadettin. Ne dersin Tuğtekin Bey'im? Benim hayatımı kurtardı diyorum size. Görürüm ki sen de Ertuğrul gibi düşünürsün Tuğtekin Bey. Emir Saadettin'in tek sözüne güvenmem Sungur Tekin Bey'im. Sultanım, maalesef vaziyet mektubunuzda buyurduğunuzdan daha vahim bir hal almıştır. 3 Türkmen beyinin Eyyubilerin kışkırtmasıyla Şehzade Yiğit'e sultanları olarak biat ettiklerini öğrenmiş bulunmaktayım. Bu isyancı taifenin giderek daha da artacağından, azgınlaşacağından en küçük bir şüphem dahi yoktur. Ve maalesef Halime Sultan'la eri olan Ertuğrul Bey'in bu isyancılarla bir olduğuna dair vahim şüphelerim giderek kuvvetlenmektedir. Bu şüphelerimin kuru bir vesvese olması için dua ederek, ahvali tetkik etmek maksadıyla Kayı ve Dodurga obalarına gideceğimi, meseleyi yerinde tetkik edeceğimi bilmenizi isterim. Mektubunuzda sizin de buyurduğunuz üzere, behemehal ordunuzla Erzurum'a gelmeniz hayırlı olacaktır. Gel bakalım Sultan Alaaddin. Gel ki sadık köpeğinin tuzağına düşesin. Atınız ve askerleriniz obaya gitmek için hazırdır Emir Hazretleri. Hala. Emir Hazretleri, beni emretmişsiniz. Bu mektup tez Sultanımız Alaaddin Keykubat'a ulaştırılacak.